Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis tuleb meil juttu kahe sirge lõikepunktist. Kõigepealt meil on kaks sirget, y on 3x minus 2, y on minus x liita 1. Nii et näete, nende sirgete tõusud on erinevad, järelikult need kaks sirget kindlasti lõikuvad. Küsimus vaid selles, kus. Nii et küsimus, kuidas me leiame lõikepunkti. Üks võimalus on see, et leiame graafiliselt, joonestame kaks sirget teljestikku ja vaatame, kus nad lõikuvad. Ja teine võimalus on arvutamise teel. See graafiline meetod ei ole hea. Ei ole hea sellepärast, et vahel võib see lõikepunkt olla jube kaugel, kusagil me ei saa jooniselt vaadata. Aga praegu on see asi siin nii lihtne, et saab isegi näite pildi pealt vaadata. Ja tõsi, ega need koordinaadid nii väga head ei ole, nii et palja silmaga need välja lugeda täpselt on päris tülikas, aga siiski võimalik. Nii et näete tõusev sirge ja langev sirge ja lõikepunkt on olemas. Vaatame, kuidas me nüüd arvutamise teel täpselt sama asja siis teeme. Lahendame võrrandisüsteemi tegelikult. Vasakud pooled on võrdsed, järelikult on ju paremad pooled ka võrdsed. Näete, tekkis üks lihtne lineaarvõrrand x-i suhtes. X-id ühele poole arvud teisele poole. 4x-i võrdub 3-ga, x on 3 neljandikku ehk 0,75 ja kui x on leitud, siis paneme näete alumisse võrrandisse asemele, on lihtsam arvutada. Ja saame, et y-ki väärtus on 0,25. Lõikepunkt on koordinaatidega 0,75 ja 0,25. Muide täpselt sama, mis oli meil siin graafilise lahenduse korral, näete, liigume tagasi, vaatame pilti oma suureks rõõmuks ja õnneks märkamegi, et täpselt sama tulemus. Nii et sõltamata lahendamise meetodist ainult, et see arvutamise teel, see meetod on parem. Nii, jällegi küsimus selles, et kuidas need kaks sirged paiknevad ja kui nad ei ole paralleel, siis nad lõikuvad. Nii et näete, võrrandisüsteem asendusvõttega lahendame. Nii et y asemele paneme x minus 2, avame sulud. Lahendame selle võrrandi ära, saame x-i väärtuse kätte, x on 2,2. 2,2 miinus 2 on 0,2. Järelikult y-ki väärtus on 0,2. Lõikepunkt on koordinaatidega 2,2 ja 0,2. Vaatame pilti. Ja tõepoolest näete, kui me need kaks sirget nüüd joonestame teljestikku, siis see lõikepunkt tuleb selliste koordinaatidega, nagu me äsja rääkisime. X on 2,2, y on 0,2. Veidi keerulisem ülesanne, vaadake, meil on vaja nüüd arvud A ja B leida. Nii et see sirge läheks neist kahest punktist läbi. Ja teeme siis nüüd niiviisi, et paneme nii kaks punkti kirja. Ja näete, 2 on siis meil ilmselt x koordinaat. Miinus 1 on y-koordinaat ja kirjutame lausa peale, nii et teeme siis ahvi meetodiga, kirjutame x-id y-id peale ja vaadake, me saame sellise ilusa võrrandsüsteemi tegelikult. X-i asemele paneme siis 2, y-i asemele paneme miinus 1, nii et saame 2a-d, miinus b on 10. Ja nüüd te võite panna siin video korraks pausi peale, et saaksid rahulikult vaadata, kuidas seda võrrandsüsteemi on lahendatud. Kõigepealt näete esimese võrrandi mõlemad pooled korrutame 2-ga, liidame, saame, et a väärtus on 3 ja b on miinus 4. Järelikult see otsitav sirge on 3x minus 4y on 10. Kindlasti ma soovitan pange korraks pausile, et saab rahulikult vaadata. Ja loomulikult me kontrollime üle, näete, et kas ikka need kaks punkti on nüüd siis mõlemad selle sirge peal ja siin lihtsalt arvutame, asendame x ja asendame y ja vaatame, kas siis vasakle parem pool tulevad võrdsed. Nii et veel veidi aegolis vaatamiseks. Küsimus, millal pole sirgetel lõikepunkt? Näete, vaatame nii kahte sirget,
Sihivektorit on neil ilmselt hetkel isegi võrdsed. Miinus 3 ja 2 on mõlemal. Aga võrrandid päris ikka on samad ei ole. Kuidas on kaks sirge paiknevad? Kõigepealt, eks ole, kui me tahame seda võrrandsüsteemi lahendada, loomulikult me võime siin päris vaevalt tükk vaeva näha, aga lahendid ei saa. Kaks sirget on paralleelsed ja näete, lõike punkt ei tule, kui esimene võrdus kehtib meil, aga teine ei kehti. Ja näete, pildi peal ilusasti näha, et sinine ja punane sirge on omavahel paralleelsed ja pole isegi lootus, et nad kusagil lõikuksid. Nii et nagu see Rail Baltic läheb siis siit niimoodi ja lõikepunkti puuduvad. Küsimus, millal on siis lõpmata palju ühised punkte? No eks ikka siis sel juhul, kui need sirged on täpselt üksteise peal. Ja? Nii et vaatame nüüd, näete, mis juhtub. Korrutame ülemise võrrandi mõlemad pooled, kas siis kolmega või jagame alumise võrrandi mõlemad pooled kolmega, nii et me võime teha ühte või teist. Saame kaks täpselt ühesugust võrrandit, neid arvu paare, mis siis sobivad meile lahenditeks, on lõpmata palju, nii et lahendid lõpmata palju. Nii et kui meil on kaks sirget üldvõrrandit, siis me A ja D jagame, B, E ja C, F. Võrdused kehtivad. Nüüd pange siis jällegi oma video nüüd pausi peale. Meil on antud üks terve ports sirgeid. Ja vaadake nüüd, küsitakse mida. Küsitakse nende sirgete lõikepunkte. Paari kaupa. A ja B, A ja C, A ja D, A ja E, C ja D, D ja E. Nii et nüüd tuleb siis tükk arvutamist ja tehke nüüd arvutus ära ja siis pange video taas käima. Nii et nüüd paus. Pildi peal on teil vastus. Näete, siin on nüüd üleports punkte, aga need punktid polegi nii tähtsad meie jaoks. Meie jaoks on tähtsad need lõike punktid. Ja need lõike punktid te leiate kõik siit joonise pealt, nii et siis te saate vaadata, näete. Ja saate kontrollida, kas teie vastused on õiged. Ja loomulikult kohtume järgmises videotunnis. Nii et seniks kõike head, sööge juurvilja.